Be, anfin, pou mwa, enn viktwar mo ti pe atann parski mo ti determine si mo pe Moris dan mo kategori parski mo anvi reprezant mo pei pou Zwe de Zil. Mo anvi nimero 1 e bien bon nimero 1 pou reprezant mo pei, be, mo'nn resi fer li, wi, mo satisfe mo performans. Dezieman, mo antrener rezional satisfe mo performans. Be, osi nou bizin dir nou gagn bon preparasion avan sanpiona, avan bann konpetision ki pou ena. Sa konpetision, sa preparasion nou gagn, Kiba la, inn bien benefik pou nou, anfin, pou lavenir tou, me mo tiens a remersie federasion, mo sponsor, minisipalite Vacoas-Phoenix e mo lafami. Anfin, pou mwa personelman, mo satisfe nivo sanpiona Moris sa lane la. Personelman, pou mwa, wi, mo satisfe. Mo viktwar apre preske 2 an, mo finn bokse. Mo finn fer de labox apre 2 an. Enn koumansman, ti bien serye, inportan. Inpe fatige, mo gagn inpe reper, me ti mari, mari serye. Mo preparasion pou vinn pli intans parski mo ti pe antrenn kote rezional. E la, mo dan seleksion, mo preparasion pou vinn pli intans. E mi sa mo pe bizin. Wi. E pou lavenir, la, mo pou konsantre mwa a Zwe de Zil, o premierman. E apre, toultan, mo plezir, mo loner pou mwa, mo ti ena enn meday olinpik. E sa res a venir lane prosenn. Nou fer le maximum pou rann nou piblik pli ere e zwaye e tou pas dan lape, sinserite. Wi, kapav dir zordi nou ena bann final exsepsionel, kouma nou trouve, piblik osi bien kontan labox ki ena zordi. Nou trouve ki bann zenn ki inn integre lekip aktielman, zot an preparasion pou prosin Zwe de Zil e ki preparasion pe mars bien. E sert, ena kiksoz ankor bizin regle, me sa bann boxer seleksion, zot sur la bonne voie, nou kapav dir. Kouma nou pe trouve sa Zwe de Zil ki pou ena la, e mo panse ki lantrener kibin, zot pe travay lor la osi ki pou kapav fer maximum de meday dor, e bann boxer zot konsian ki tas ki pe atann zot, e zot bizin met lasans zot kote, kouma mo pe dir, preparasion pe deroul bien, me nou ena ankor bann mars a venir, me mo sir sertin ki le zour J pou arive, tou bann boxer pou fin pre.